usoyifumene inyaniso kaThixo uyajika. Le nto siyishumayela apha ihamba nawe, futhi uyivume uba yinyani le. Wehluleke apha ke ngoku ekulungiseni, ngoba ivangeli lifuna ulungise. Siyavana bathandekayo, aliyocawa. Once uzibona uba unile, sufana noPetros owavela wagxotha uYesu wathi mka apha kum kuba ndiyindoda eyinqaba. Wathi uYesu, hayi Petros, akuhanjwa xa sowubonile. Siyavana, kuyaguqukwa, then uvumele isazela sakho. Once ungasivumeli isazela sakho, uhamba utyhafe noba ukade uyithanda itente le, khuthele, ayaphela amandla xa sokwabona ukona kwakho. Ivangeli liyakukhanyisela ezi zinto azifunwa nguThixo. Ezi zinto vele usuke kwezo zinto, uzawuvuka umnandi bevangeli. Khona ingoma esasiyicula ethi, ewe limnandi ivangeli, ewe limnandi ilona, ewe limnandi ivangeli, ngoba lona liyaphila ilona, ewe limnandi ivangeli, ewe limnandi ilona, ewe limnandi ivangeli, ngoba lona limnandi ilona. Ivangeli limnandi. Bathi abantu linzima. Linzima ivangeli. Limnandi. Linzima ivangeli xa uzofuna ukuphila into oyithandayo selifikile. Limnandi kakhulu ivangeli. Nasemzini akho kuba mandi kakhulu bukwanevangeli. Kuba mandi kakhulu. Ekhaya kuba mandi kakhulu. Once ivangeli ulivume kuba mandi kakhulu. Ewe limnandi ivangeli, ewe limnandi lona, ewe limnandi ivangeli, lona limnandi lona. Ake sithi izandla zethu. Ndiyavuya umama uMthonjeni lo enqina. Ndafika efaka iringi abaphangela khona. Ethenjiswa indoda eyayizomtshata. Engazinzwa. Ndafika kuye ndihamba nomfazi sikhonza naye. Ndathi uYesu umfundi wanqinisa wabheka le ringi umama uMthonjeni. Ithiyale izandla zethu. 2011 ndimthole ofisini yakhe. Ndiba le ntombi le yayikuyasindiswa nguSunday School, Concept of Faith Mission nguSunday School. Ndabuya ndamyeka, ndandibuya ndathi ngamamkela, yintoni likwenza ungazinzi le ringi? Wathi ewe le ringi. Le ringi umuntu ofake le ringi uyaziwa kowenu. Wathi ewe tata ulobole. Ulobola ayinamsebenzi nje le ringi, uzawungena kamandi. Buthatha uJesu uzawutshata kamandi, utshata uno-right, umhle noThixo. Ayichithwa iringi yomuntu okulobola esaziwa ngabazali bakho. Iringi echithwa iringi odibana notsotsi pha akufaka iringi abazali bakho bengazi. Lo ringi ayoringi le. Kodwa iringi yomuntu ovele kowenu wakhupha inkomo wacela, wathi ucela ukwenza inkosikazi wabhatala, abese kufaka engagement ring ayichithwa. Ndathi ungasindiswa nale ring. Futhi awuzungatshata, uzawutshata nelisoka noba lisindiswe noba lisindiswa uluthandile, selilobole kwenu liyaziwa. Wathatha uJesu eofisini uMthonjeni. Sajika nengalo, wajika nathi wafuna simtshadisa. Samtshadisa nawe. It was 2011. 2019, 2019 besingcwaba umyeni wakhe. Siyavana.
umuntu uyakwazi uphila sindiswe. Uyabona uyazihlalela ngokunomzi wakho uyakhonza. Because once ivangeli ulivume ulamkela libe ngaphakathi lizakwenza ube mandi ivangeli. Lizakwenza ube njani? Bemnandi ivangeli. Nandi ivangeli. Ngoba ivangeli limnandi. Livumele likulungise sazela. Sukhonze ecaweni ukusihamba nje sazela sakho sithule. Sithule. Kushunyayelwa uvuswa sivuswa izazela ngoba nentshumayelo zonamhlanje ziyanithembisa kakhulu. Zithumayelo ezinithembisa intshumayelo zonke sozinincede. Funeka kuthethwe ngoxolelo lwezono ngenhlambululo. Ngoba iBhayibheli lithi akona mnye onokumbona uThixo ngaphandle kobungcwele noxolo. Ela ke sifunde lencwadi ke sizawuthandaza verse number 24 no 25 no 26 to 27 ncwadi kaEzekile. Ncwadi kaEzekile chapter 36 sifunda uverse number 24. Ndiya kunilanda ezizweni. Funda uhleli phansi. Ndawunilanda ezizweni. Ndinibuthe. Yehova ubutha abantu besezizweni bepatula bengamfuni. Ndinibuthe kuwo onke amazwe. Kuwo onke amazwe. Ndinibuyisele kwelakowenu. Ndinibuyisele kwelakowenu. Ndiyakuzitshiza ngamanzi acocekileyo. iBhayibheli ndawukutshiza. Ndawunitshiza ngamanzi acocekileyo. La manzi ke ngalala abantu. Ufika abantu bekhwetsha nezithumbe ezabo ungcwalisa. Bafunda ukuthi uzasishisa ngamanzi. Ka isefikile uYesu. Esezinto beziluncedo kwesikhatshana ngela xesha. Futhi uthi kwayena akathi indawo ninika umprofeti anitshize uthi yena uzawunitshiza ngokwakhe. Futhi ndiya kunitshiza ngamanzi acocekileyo ukuze nicoceke. Ukuze nicoceke. Ndiya kukukhupha ukungcola kuni. Ndawukhupha ukungcola kuni. Uyabona uThixo phambi kokuba dlelane nomuntu qala amkline. Amkline. Phambi kokuba umuntu amkhonze uThixo qala amthini? Amkline, amcoce. Nawe ngeke utye manje nomuntu omdaka umbeke etafileni. Qala hlamba umuntu lo uzohlala naye etafileni. Yimcoce uthi ndinicoce. Uyaklina uThixo. Akakwazi uThixo ukudlelana nathi sisangcolile. Ndawuqale ndinicoce, ndinikline. Hamba. Ndiyakunika inhliziyo entsha. Verse number 25. Ndiyakunitshiza ngamanzi acocekileyo. Esindiswa esamkela uYesu unikwa umoya oyingcwele ozokugcina nozokukhonzisa nozokugcina uyilento uThixo akwenze kwayiyo. But before unika umoya oyingcwele uyaklinwa, uyacocwa. Ngoba sicocwa ngamanzi, sihlanjwa ligazi likaYesu. Amen. Siyafana. Asingcwaliswa ngokungamanzi, sifefwa ngegazi likaBaba. Lisusa izono zomuntu igazi likaYesu. Hamba sisi. Ndiyakukukhupha ukungcola kuni. Ndikhuphe uThixo ukhupha ukungcola kumsoze uThixo hambe nawe usangcolile. Soze ukwazi ukudlelana noThixo ungcolile. uThixo akamfa umoni. Lithi iBhayibheli. Siyavana. Chapter number 9 kaJohn verse 30 okanye 29 no 30 uthi uThixo akabeva aboni. Once wone uIsaya kaxoki sithintela intsebenzo kaThixo iso. Siyeva sono sithintela intsebenzo kaThixo. Yo lento ungaya naphi apho uyakhona.
uthi uThixo phaa xa ethetha kuIsaya athi bubugwenxa benu obusithelise ubuso bam kuni. Ndiyafuna ukunijonga mna kodwa ubugwenxa benu mume phambi kwenu andiniboni. Ndibona ubugwenxa benu. Alibonke igama lenkosi. Uyabona kubugwenxa bakho abususwa imali oyinikele ecaweni. Bususwa ngegazi likabani? LikaYesu. Xa uvuma nabo. Ngoba negazi alibexuthi ubugwenxa bomntu. Awuvela utshize ungafuni. Awususelwa zona ungafuni nazo. Niliva kuhle? Ndawukhupha ukungcola kwenu. Ndawukhupha ukungcola kwenu. Funeka ukuthi kwakhupha ukungcola emntwini xa izawunika umuntu umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ke ngulugcina amakholwa enyanisele uThixo. Umoya oyingcwele ngulo ozokwenza amakholwa ayenze intando kaThixo. Because abantu abakhonzayo abayenze kaThixo intando, benza intando zethu singabantu. Abantu abaninzi bapliza icawe abakwazi ukumkholisa uThixo. Because ngeke ukwazi ukukholisa uThixo engakunikanga uThixo amandla okumkholisa. Mnandi into yasezulwini madoda. Sifuna mathandekayo, imandi indaba yokusindiswa. Indaba yokusindiswa awuzisindisi. Uthe sewusindiswe nguye uphinde ungaziphileli. Unikwa amandla ukuphila lento ayifunayo. Funda. Ndinenze nahlukane nezithixo. Ndinenze nehlukane nezithixo. Uzawuwenza ngokwakhe. Kanjani? Usenza ngokusinika umoya wakhe. Sisidele izithixo. Salvation is very easy. Salvation ikusokolisa kule nto yokuba wena awufuni ukuzincama. Ngeke uyiphile ungazincamanga. Uyancama. Indaba yokukhonza uThixo ifana nawe nomuntu lutshatileyo. Umuntu otshatileyo xa engekazincameli lo muntu atshate naye, efuna ukuba lapha emtshatweni, efuna noba pha ngaphandle, akakwazi ukuenjoya umtshato wakhe. Akawazi umtshato. Kodwa once umuntu abe full time kulo muntu atshate naye, aphelelise kule ndawo, kule ndlu yakhe, uzawukwazi futhi uzawuba nenkqubela lo muntu. So umuntu ophila kwimizi emibini, ekomnye umzi kapha aphinde abe komnye umzi kapha aphinde abe kulo watshata naye, ufenda apho ufeyila lo. So nokukhonza uThixo, sozumkhonza uThixo kodwa inyawo lakho lisezweni. Uyaziqoqa ubuye uzincame ufuna ukukhonza uThixo. uThixo ufuna ukukhonzwa ngenhliziyo enyanisekileyo. Sozuhlutshwa ngabathakathi, sozoyiswe ngamadimoni, sozukhala uthi emzini nami naba abathakathi bendihlupha. Awuhlutshwa ngabathakathi. Na 31 years ndikhonza le nto ndiyithethayo, zange ndiwabona amadimoni edlala emzini wami. Because akudlala amadimoni xa ukhonza uThixo. uThixo ungaphezu kwemimoya engcolileyo, uyidalile. Nyevana uSathane akavela ngabekho, udalwe nguThixo. Abathakathi abazidalanga, abadalwe nguThixo. Yonke into engcolileyo idaliwe, sibekho. So xa ukhonza yena soza kuyekele kwizinto azidalileyo. But once unganyaniseki, uzawuvela uThixo engathembekanga. Uzahamba uqhatshazwa, ukhangela abaprofeti ozowulahla imali yakho, impilo yakho ixhomekeke emaxoleni wena ekhona okudalileyo. Libonke igama lenkosi. Kama lempumelelo le oyifunayo, impumelelo yakho ayikho kuyo yonke lento oyicinga. Ithi iBhayibhile ukuba abantu bami bayandikhonza bendithobela, bayovuna impumelelo, baba nempumelelo nenkqubela xa bendikhonza bendoyika. Uphumelela udinga uhamba ukhokha imali kubaprofeti bafuna ukuphumelelisa. Udinga ubunyaniseke kuThixo, ukholisa uThixo. Uthi ke ngoku uyawufumana impumelelo ngokumkhonza nokumthobela. Idanizala ukhonza uThixo ndithi kunjani? Kulula. Olona izabathana nje. Bathandekayo kunzima. Akunzimanga. Nguwe lo kunzima ukuzincamela uThixo.
Verse number 26. Ndiyakunika inhliziyo entsha, ndiniphe nomoya omtsha. Namangazi iphuncuke kanjani, namanje ngesamangele. Namangazi iphuncuke kanjani, namanje. Mawukhonza uThixo, mkhonze yedwa. Mkhonze njani? Yedwa. Futhi umkhonze ngenhliziyo yakho yonke. Thanda izandla zethu. Xa ukhonza uThixo mthini? Mkhonze yedwa uThixo. Futhi uthi xa umkhonza uzilahlele kuThixo ngokupheleleyo. Verse 26. Ndiyakunika inhliziyo entsha, Ndiyawunika inhliziyo entsha, ndiniphe nomoya omtsha. Ndiniphe ke ngoxa sendinicocile, ndaliklina, ndanehlukanisa nezithixo. Ndiyawunika inhliziyo enjani? Entsha. Ngoba inhliziyo yakho funeka ibe entsha xa ukhonza uThixo. Funeka isuswe lindala elilitye, engaxoleliyo, enenzonda, enomona. Kube khona inhliziyo ngoku entsha efikile, kuba kaloku ngoku ukholiwe. Inhliziyo yasuswa uThixo zakupha inhliziyo entsha. Ngoba akugalelwa moya ingcwele kwinhliziyo endala. Athi umuntu useprofeta kodwa ahambe namakhwenkwe eprofeta ehlulwe kuxolela, kodwa uyaprofeta. Umuntu athethe ngezilwimi esehlulwa impilo yakhe, kuba kaloku inhliziyo le kugalelwe into. Phofa ingomoya ingcwele lugalelwa, because umoya ingcwele akafiki kumdaka. Siyavana bathandekayo, umoya ingcwele akahlala emntwini ongcolileyo ongena xolo. Mhla kwafika uJesu empilweni yakho, umamkele uYesu, kukho into ethi xa uphuma etenteni umthole etenteni, hamba ke ngokuyoxolelana naba bantu ozondana nabo, because umthandazo wenkosi uthi usixolela izono zethu kuba nathi sibaxolela abasonayo. Ikholwa lixolela lingafuni linyanzelwa kuba lifuna ukuthandaza. Awuthandazi ungakwazi ukuxolela. Noba uthi uyathandaza ayivakale into uyithandaza, kuba xa ungena xola ufuneka ukuthandaza. iBhayibhile ithi umuntu ofanele ukuthandaza makakwazi ukuxolela abantu. Usikolele izono zethu, sikolele. Yes, sikolele izono zethu kuba isiza soba usikolele kuba nathi sibaxolela abasonayo. So it is a must. Unyanzelekile into yoba uthi before uthi bawo ingcwele osemazulwini, lungisa indlela oyiyo. Lungisana nabantu oxabene nabo. Yiyo ke lento sithi ngeke ukwazi ke ngokuthi likholwa ulwe nomkakho. Nizawuthandaza kanjani? Ithandaza kanjani? Kwasekhaya sikwazi ukuhlala labantwana sixabene kanjani? Funeke silungisene, kuba sinyanzeliswa kuba sifuna uThixo, sifuna uThixo. Akuphethwa noThixo, kukho indawo esinazo apha thina sodwa. Singekayi kuThixo. Uba thina sodwa sinibambene ngendawo esithile, funeka sikazilungise thina. Athi umuntu ke nandaba nabantu, mina ndikhonza uThixo qha. Uyaxoka. Unayo indawo nabo. Ngeke umkhonza uThixo unendawo ngasebantwini. Ngeke. Funeka ulunge ebantwini ukuze ulunge nabo. Nandaba ndikhonza uThixo qha. Ndimva ngaphakathi uyaxoka. Unezizwe. Ake sizizwe. Uvuba ushushu wena qha. Ngumzimba longathi unento. Umoya wona ukho kule nto ithetha. Umoya udibananga noThixo. Inyama le efosayo uhlele entweni ezimbi, ithi uyakhonza uhlele entweni embi. Umoya wona uyayazi uba ukhonza. Futhi inyani uhamba uyibe nayo apha kuba awusoze uziqhathe
ungaqhatha abantu wena soze usiqhathe. Wena uzazi kakuhle uba mna andikho right, itshile enye intokazi apha engqina izolo yathi mna ndingayisokweni straight uba ndingaphumama. Akuthethi mzimba ngoku, uthetha ispirit sayo, because umoya womntu ukwazi abantu besithi right, ukwazi umoya wakho uba wena awunazulo yakho loyo. Na uthi umbali ke ndizawuninika inhliziyo entsha. Kusho ukuthi aba bantu abazawubhaptizwa ngumoya ingcwele funeke bathi undergo i-operation, funeke ba-operate bacandwe, funeke bacandwe abantu, funeke bengeniswe etheatre. Aba bantu bafakwe, ngeke ukholwe esiphunzana ungacandwanga kuqala, kutshintshwe laa nhliziyo endala kufakwe entsha apha kuwe, ekhonze esiphunzana kanti awuoperatewanga. Ngekwazi uba ngumzalwane kweli lizwe elinje ungakhange ufakwe theatre, ukhutshwe ezi zinto ezingalunganga apha kuwe, kutshintshwe inhliziyo, unikwe entsha, because akuzugalelwa moya omtsha kodwa inhliziyo lindala. Funeke kufakwe inhliziyo entsha kuzogalela umoya omtsha apha kuwe. Funda. Ndiniphe nomoya omtsha. Nditsho ndiniphe umoya omtsha kuba ndifaka inhliziyo entsha. Ndiniphe nomoya omtsha. Uvulele ubuphefumula umoya omtsha, phefumula umoya omnandi. Umoya omnandi, umoya omnandi. Bangena onakele baphume belungile. Alibonge igama lenkosi. Bafika bonakele baphume belungile. Ngoba umzi lo wakho unikwe ulikholwa elidlule etheatre la operator, kwasuswa la nhliziyo yenkohlakalo kwafakwa inhliziyo entsha bese uphiwa umoya omtsha. Uyabona umoya ingcwele lapha akakafakwa, uthi kusatshintsha nje wena sakwenza mtsha. Athi uMpostoli Pawulos ukuba ubani ukuKristu usidalwa esitsha, ile yenzeka ibhodi indala kodwa i-engine intsha. Siyefana bathandekayo, uba ngaba ubungumhlabi wabantu wake wabethwa nawe wanescratch ebhodini, sizosibona iscratch njengomdludlu lo, bathini yake edlule ekubethweni le ngokumotsha kwayo. Igama lenkosi malibonke. Kodwa inhliziyo kamdludlu nomoya kamdludlu umtsha, ibhodi indala. Alibonge igama lenkosi. Yomane sithi uthi ibini ayisinandi liphara. Kukho into ezithazayo uba yayiliphara le. Ibhodi indala ayitshintshwa kodwa i-engine iyatshintshwa. Ungathi oyiphiwa imoto uthi andiyifuni kanti uphoswa imoto entsha. Ukhangela imoto enebhodi entsha kanti i-engine indala. Kukho abantu ababukeka bebahle bengenanto kanti ngaphakathi babolile. Ayibalulekanga le nto ube mhla ngaphandle kanti wonakele enhliziyweni. Uthi ke uThixo andizunenza nto ngaphandle, nansi into endifuna uyitshintsha kuni inhliziyo. Nditsho ndiniphe nomoya omtsha. Awutshintshwe, ungena unestress uhlale naso, simane sithi iyavakala ibe isuka kude manje. Oba moseca kwayo ukuthi uvela phi wena. Alibonge igama lenkosi. Yachaza lento esiphetheyo uba no isigila mkhuba yakwazi ukumnceda. Yakwazi unceda ongathi ulungile iphinde incede obolileyo. Kodwa kutshintshwa i-engine. Uyiva seyiduma ithi ndandandanda uyiba kwakho iqhuma umsinhle ngaphandle. Inhle ngaphandle. Xa uyothenga imoto eRhawutini fika imoto zakhona zinhle zibole ngaphakathi. Ufike eKapa zidliwela ulwandle kodwa injini zintsha ngaphakathi.
ake sithi izandla zethu na uthi uThixo ndizawunehlukanisa ndizawukhupha ukungcola ndinehlukanise nezithixo baniyeke uthanda izithixo niyazazi izithixo ninesithixo nicinga uba yinto mhlawumbi ebekwa bese isigodo icawe le yakho ingase isithixo sakho kuba ngendlela oyikhonze ngayo uThixo uyakwazi ungazenza izinto azifunayo kuwe wenze izithandwa icawe that is lonto nguThixo wakho umfundisi wakho angasi isithixo sakho ngendlela umfundisi aphambile ngayo apha enhlizweni yakho uThixo akanandawo amatshe angazi isithixo abakono ababhubhayo bazizithixo zakho kuba njengoba babhubhayo nje awubalibali bafuneke behlile alibali funeke behlile dane izandla zethu uyabona abantu abangakholwa basengxaki ngele mama bayikhaya xa kuklinwa ingcwaba kuyaklinwa nje iyadi xa uklinwa kuklinwe yonke into klinwa akho tywala akho nto yenziwayo kuyaklinwa uklinwa umfungumfungu le kungcola kuphakathi akumthetho kumasiko uyacetywa mos phaa iyadini nanga namangcwaba ayinile apho so kucetywa yonke into la akho nto abathinto abalele ukuthula bathinto abalele ukuthula abathinto abalele ukuthula abaphazamisi akaphazamiseki umuntu ka ebhubhini tu mhlawumbi nina ningaya nasezimoshayo xa ingaphumi kula fridge kukho into abethwa ngayo umuntu phaa kuthiwe bhaxa Thixo kungakhona na umamelani ke sesiyathanda sinakhona na umoya ingcwele ke wehla ebantwini abaqale balungiswa baphiwa umoya omtsha kuba banikwe kuqala inhliziyo entsha uJesu ya mangalisa uJesu ya mangalisa uJesu ya mangalisa wamangalisa inhliziyo ya wakhipha inhliziyo yelitshe wafaka inhliziyo kamoya uJesu ya mangalisa wamangalisa inhliziyo ya madoda sasicula into eneminingi xa sicula hayi nevele icula into ezingavanga noma zithina zibantwini zitshaye izithomoyika Thixo thina sasiyazi umcimbi esiwuculayo wakhipha inhliziyo yelitshe wafaka inhliziyo kamoya uJesu ya mangalisa wamangalisa inhliziyo ya into sasicula thina indimini hayi leliculo nje hayi ke kujaye itomoyi kwami amacula kavana bathi na kufuneke si-operate sifakwe theater sicandwe kukhitshwe inhliziyo elilitshe kufakwe ngamoya elivayo ilizwi likaThixo inhliziyo efizwi engalwiyo nezwi ndiya kuyikhupha ungazuthi xa ukhonza ufuna uba makuthethwe izinto ezithandwa inyama yakho funeka ufakwe inhliziyo ezawuliva ilizwi uzuhlambuluke funeka uvizwi umoya ingcwele enqabile nje ebantwini be-acta ngoba abantu bayi-act ukholwa abanakukholwa ba-acta
akulinganisa banakho ngoba xa umoya ingcwele engafikanga aba bantu baphela beyinkonzo beyicawa bengenabudlelwani noThixo bayinkonzo nje konzo ayike ndisindisiwe ndinosindiswa yinto ayithathe emlonyeni womnye akayazi yena sangayithola akayazi taste incasa yokukhonza uThixo ukukhonza uThixo kunencasa ukukhonza uThixo kumnandi for kaBishop kakhulu kwinto zonke ezake zakhona emhlabeni ezimnandela abantu akhona imandi njengokukhonza uThixo akubulali ukhonza uThixo akubulali tu noba ungakhonza uhamba ngemoto yakho ngemali yakho ubuye ubhatala imali yakho yokhonza uThixo akuvakali kumnandi ngende kodwa xa ungazange utshintshele inhliziyo kunzima yabona abantu aba bacomplaina qho bacomplain yabona nje mangoku kuzo appreciate abefundisi ko bazoba appreciate emveni kokuba baye pha isocial media bakhalaze bathi siyabulawa kodwa ngoba lento bayenze ngokufundiswa bengayithandi bengenanto bayenekuwayo bacomplain abantu kakhulu omnye uyakwazi uphuma ecaweni phumela nje ukubizwa kwemali ecaweni phuma nje ubizwa imali phumela nje ubizwa imali ecaweni because once ungatshintshelwa inhliziyo you never enjoy yonke into enziwe ecaweni uzawuloko ucomplaina khonza abantu yo kumandi ukhonza uThixo futhi akuhluphekisi ngeke uhlupheke ukhonza uThixo ngeke usokola ukhonza uThixo ngeke usokola kudingeki nobuhamba uqola abantu khonza nje uThixo unyanisela uThixo ngeke usokola uThixo uthilo wathi zingalamba ingonyama kodwa ngeke baswele amalungisa amalungisa ngeke aswele akathanga ngeke baswele abantu khonza uthi amalungisa ngeke aswele ngeke uswele lona ilungisa nditsho nabantwana balo ngeke baswele khonza uThixo vumela uThixo atshintshe inhliziyo lilitye akuphe inhliziyo kamoya ngekwehlule mntana minsindiso ngekwehlule uzokhula nayo unyuke nayo because isalvation ayifani necawe salvation uyayiphilelwa unikwa umoya oyingcwele ofika ahlala pha kuwe akwenzise lento ikwehlulayo wena ungumuntu kwenzise wena okwakho uyafuma okukwaMaria owathi uMaria yokwenzeka njani lento ndikenandoda sathi isithunya senkosi Maria vuma kuba kaloku umoya kaThixo uyokwehla phezu kwakho ahlale kuwe then okuhlala kuwe ayinguwe Maria ozokwenza lento kumoya kaThixo nesalvation injalo bazamama you just uvume ngenhliziyo yakho ukholwe ube sewuvuma ngomzimba ukuthi umoya ingcwele hlala kum you salvation not icawe uyadinisa uhamba ukhathale ecaweni ukhathale ecawe yakhathalisa cawe uba ukade wohlukene namadoda uhambe ngosikubone so intombazana ophinde wavuma indoda bone so uphinde wabuyela kwezazi into semva because zange operate zange kutshintshwe inhliziyo uphiwe umoya omtsha qhubeka ndiya kuyikhupha kuni inhliziyo eqaqadeke okwelitye kwelitye iyakhutshwa ndininike le ethi sekushunyaelwe uphindele emva yakhutshwa inhliziyo ndininike inhliziyo yentobeko ndiniphe inhliziyo yentobeko inhliziyo ekwazi ukusehlisa kususa ipride noba ufunde kangakanani hayi uyehliswa pha kwintobeko ngaphinde usimele ngesikolo yasuswa ipride yesoul yasuswa ipride yoba kunemali usisike yasuswa so that awukhonza enkonzweni kungabhexeshwa mali yakho na uzihle kuba kaloku nihlupheke nonke nina nikhonza la ndiyima isikebi no
iyasuswa laa ntliziyo ephakamileyo ithiwe. Ngoba ngemkhonzo uThixo uphakamile, ngekwazi ufunda into zikaThixo uphakamile. Nikwinhliziyo yentobeko, akukafikwa kuMoya Ingcwele, safuneka kulungiswe. Ngeke uThixo athulule uMoya Ingcwele ebantwini abasephakamileyo, ebantwini abasathandela ilizwe, ebantwini abasathanda ifashion yalapha. Funeka aba bantu baguqulwe kuqala ukuze bakwazi ukuva xa ithetha uThixo. Nika inhliziyo yentobeko. Fundi, ndiyakufaka umoya wam uthi ke ngonditsho kuyo. ndikwazi ukufaka umoya wam, ndiniphe umoya wam. Nitsho nilule Umoya kaThixo ufakwe emveni koba kwenziwe ezi zinto kuwe. Ngoba nabantu abeprofeta athi mna ndiyaprofeta, ndikwathi kancenganga mntu mna, khathalelanga mntu, uyaxoka. Awukhathalelanga mntu. Ndinothixo mna, ndicela uThixo, ucela uThixo. Funeka ufumane inhliziyo yentobeko. Yentobeko. Umoya Ingcwele kanenzi nibe zindladiya. Indladiya abantu abangakwazi ukulawuleka, abantu abaziphetheyo, abantu abenza into abayithanda ngexesha abathanda ngalo. Endlini kaThixo, endlini kaThixo, abantu benza into abayithanda, abanxiba indlela abathanda ukunxiba ngayo. Elihlazo, hlazo. Into oyifundiswe ekhaya uba ayiphumi intombazane ithi xa iphakamise ingalo kuvala amakhwapha ayo. Kodwa ukwazi unxiba into enjalo ecaweni, phakamisa izandla zakho, uveza amakhwapha phambi kwebandla likaThixo, kuba kaloku kophe into eyenziwa ngumfundisikazi. Umfundisikazi, abefundisi banamhlanje bazeka amantombazanana angachanwanga nguThixo, abantu be-status. Abefundisi banamhlanje bakhangela imali xa bezeka. Uphangela phi? Uyabona ke xa ukhangela icheck uthola isiyeleko sento. Into ezawujika intuba kade uyiphathiswe nguThixo, kukhambi kuba ithanda ilizwe nemali. Andithi awunamali ufune icheck, iyakuxelela uba ndiyakondla, lo mzi wenziwe ndim umhle kangaka nje, le moto uhamba ngayo yeyam. Sukhangela icheck xa ungumntu oshumayelayo. Icawe ke zaba nelishwa lokuvela kwabefundisi abajonga imali xa bezoseka amakhosikazi, abangakhangeli bafazi, bakhangela ukuphangela phi. Uyabona ke xa ukhangela imali soze uyishumayele igospel kaThixo ngendlela efana uyishumayele ngayo. Uzawunxiba into ayithandayo, uyinxiba ngemali yakhe. So awutshintshwe, funeke kutshintshwe laa ntliziyo, ngoba yilaa ntliziyo likwenza uba ukhangela istatus xa ukhona, ukhangela umntu onezinto, ukhangela umntu. Nanje shumayela nje, kodwa nam ndizawuthanda, kodwa mfundini, ubufundisi abunamali, khawukhangele intombi ephangelayo, sebenzayo. Ndali kuba ndibhadle mo, bhadle mo. Ndifuna uThixo, siyevana, ndifuna uThixo, ndajonga ifuture yam uba emveni uba ndiyitholile ndizawuba phi nale nto ndiyinikiweyo. Ndine-assignment endiyinikwe emhlabeni endizawuyenza, ukushumayela izwi lenkosi, shumayela i-holiness, xolelo lezono, ukwehlukana nezono. Zawukwazi nokumelana nalo. Thixo, andimfuni owabantu, ndifuna owakho. Athi wanika. Funeka xa nikholwa kutshintsha inhliziyo, ngoba umonakalo womntu usenhliziyweni. Yabona la maphara la, ayingomaphara la ngaphandle, amaphara ngamaphara enhliziyweni. Wonke umuntu onakeleyo wonakele enhliziyweni, othatha indoda yomntu wahlala nayo,
yehlukana nomfazi nabantwana. Kona le nto ayenzayo ingaphakathi enhliziyweni, mhla kwalunga inhliziyo uzoyithatha indoda ayigoduze kuba kulunge inhliziyo. Ayisosiqu esisonakeleyo, yinhliziyo. Kufuneka ukhutshwe ke ngopha enhliziyweni, kufakwe entsha ethobekileyo. Abantu abaninzi babuza ukuba ndingayenza njani loo nto. Thatha ixesha, ndingenza njani into yokubuyelana nomntu endandimlahle. Ilula kakhulu xa kutshintshwa inhliziyo, because inhliziyo xa ingatshintshwanga inempakamo inhliziyo. Yabona ke ikhatshi leli labangela uba sibe noSathane emhlabeni. Satana akabulalanga mntu, Satana akathakathanga mntu, Satana zange enze kwanto ezulwini, zange ebe wazi ko wane pride qha. Likhatshi elibangela uba sibe nemntu okuthiwa nguSatana. Awungekho kwanto okuthiwa nguSatana. Futhi ke kwangekho kwanto okuthiwa Satana. Into ethi Satana izalwa likhatshi. So once umuntu abe nepride katshi ufuze bani? And once ube nekatshi uzawuwa into elandelayo. Ngoba naye waba nekatshi ehlele ezulwini, wawa aphosele ezantsi emhlabeni. Na inhliziyo mayilungiswe, inhliziyo mayitshintshwe kuze kutshintshe nomoya. Uthi ke ngoxa sendinitshintshile ndaninike entobeka inhliziyo, ndiyawufaka ke ngokumoya wam. Faka umoya wam. Nitsho nilulamele Isikhosi esidala sizawuthi ndinenze nilulamele imithetho yam. Yabona uba awuzilulameleli imithetho kaThixo, uyenziwa kwanguThixo. Ufaka umoya wakhe uThixo ukuze xa ikubambile uvume lula. Ngoba xa ungena moya kaThixo, xa ikubamba uyalwa. Xa uThixo ekubambe efuna ukukwenza uyalwa noThixo. Ukuze akwenze kakuhle funeka afake umoya wakhe. Then xa ifaka umoya wakhe uthi xa ikwenza uvume. Athi bheka ngapha ubheke ngapha, athi yeka le uyiyeke kuba ufake umoya wakhe. Ngeke ukwazi ukuyiphila into efuna nguThixo ungekafaki umoya kaThixo. But kukho istage efuneka udlule kuzo xa kuzawufakwa lo moya. Moya kaThixo. Moya kaThixo. Nothi wecawa okaThixo. And ubukuphosile okaThixo wamkelwa ngowasecaweni. Wasecaweni yakwamkela. Okwamkela. Uba usinyezwe e5 mission, ukhonze ube ngumfaith omhle othi inkonzo yenyani le. Inkonzo yenyani. Ukhule unenkonzo yenyani, ungazazi ezinye inkonzo. Inkonzo yenyani le. Nyevo, inkonzo yenyani le. Utrainwe. Uthethe ngelwimi ezinje kuthiwa kule nkonzo kwamkelwa izwimi kule nkonzo. Umuntu wale nkonzo funeka athethe ngelwimi kule nkonzo. Ufako ube sowuchola ilwimi zabantu ngoba umoya ongcwele unaye. Uthethe ngelwimi. Ulale neboyfriend uthetha ngelwimi. Wehlulwe sihlabathi kodwa ilwimi zikhona. Zezecawe ezilwimi azinenzi nibe ngcwele. I-doctrine yalapha. Umuntu walapha uthetha ngelwimi. Use-African gospel uzawugijima ngo-African gospel. Elinye ikholwa ulazi. Noba sawudibana nalo edolophini, uvutha kulo ocawa naye. Awunalo uthando lomuntu. Usindisiwe uYesu ngaphakathi, into nani idityaniswa, aninamoya kaThixo, ninoweenkonzo. Oweenkonzo nehlukene. Oweenkonzo. Awunenzi nibe ngabantwana bakaThixo. Uyazi amamaxesha sebesesingcwabeni, abantu sebengcwaba sebekhonza, abantu bancama inxila lakhe umuntu kuba icawa naye. Athi zothandaza tata uba lohlu lwabutywala azothandaza ekhona umntwana kaThixo right apho khonza uThixo kuba awucawi naye. Awuzothandaza tata uba wehlulwa butywala lo muntu umthandazisayo. Bayamazi abantu balaphelana nibawuzibani.
ntona ucawa naye, moya wamasondo. Khawuleza sithandaze ntombam, sikhawuleza na ukufaka umoya kaThixo ndinenze. Na ndifuna ningayiwarisi isalvation, awunoyiwarisela tu, awuzenzi uyenziwa. Le sithetha ngayivangeli kaKristu ilula kakhulu, inzima ivangeli lasecaweni, linzima lecawa. Simple ekaThixo into uvuma ngawe. Number 2, funeka uvume ngomzimba wakho. Chapter 6 verse number 16 kawufunde, verse 19 kaMakorinto okuqala, khawuleza sivale ngawo. Na kufuneka ungene theater utshintshelwe inhliziyo. Ngaba anazi na ukuba ozimanya nesifebe umzimba mnye naso? Chapter number 6 verse 19. Anazi na ukuba imizimba yenu yindlu kamoya oyingcwele? Yindlu kamoya onjani? Intoni? Imizimba. Now funeka uzinikele. Utshintshwe inhliziyo, then umzimba wakho awenze uThixo ube yindlu. Uyabona nje masakhile nje le tente leyo ndlu kaThixo yethu, siyavana. Yabani? Noba ndakhile pha indlu yenkonzo, ayo kaThixo yani. Enkonzo, siyavana. Inkonzo yethu. Singena thina siyokhonza, ayo kaThixo. EkaThixo nguwe. Ungayicoca eyibenhle, uyifaka itiles eyakho, clean eyakho, incede yakho. EkaThixo nguwe. Uba ngaba wena awuzicoci, awuziklini, imdaka le kaThixo. Ezi zinto sizakhayo sizakhela thina ukuze singene sikhonze uThixo kuzo, ayizozikaThixo, zezethu. Singazithengisa xa sithanda, xa sesigadele sizithengise izindlu. Nike ningeva ukuthi ubani uyithengisile icawe yakhe. Eyona ndlu kaThixo ndifuna siphume kule nto yokucingela uba xa sisenza sichitha millions sisakha izindlu. Kuhle uba sizake, kodwa singathi zezikaThixo, zezethu, uze xa sikhonze endaweni efudumeleyo. Siyavana? Kodwa funeke siyaze yona ndlu kaThixo, funeke siyinonophele. Funda. Anazi na Abantu abaninzi bacinga uba yiyo le nto abantu bangazihoyi emakhaya, bangathandazi, baphile xazalala ezindlini zabo, babe nethemba xa befika kwezi zinto bazawuncedakala. Yini? Izawuncedwa yintoni kunini njalo bangena? Nini nina ningcolileyo aba bakhonza aba? Ningaphila kakubi pha, nibe nethemba ndiyafike nilunga, mna ulunga kanjani? Bafundiswe gwenxa abantu, baxelela uba xa uphuma pha noba ungcole kangaka uzawufika ulunga, uzawulunga kuba aba bantu bangena apha bazilungisile. Ndiyakhuthaza uba khawukuzihoye, khawukuhoye umzimba lo wakho, khawuhambe indlela ophila ngayo phaa kwakho emsebenzini, suphila nje ekuhlaleni. Nethemba loba ngecawe ke ndizawuya endlini kaThixo. Indlu kaThixo nguwe. Funda sisi. anazi na ukuba imizimba yenu Abantu baseziphunzana niyazi into imizimba lenu yindlu kamoya oyingcwele indlu kamoya oyingcwele ahlala kuyo? kusho ukuthi uma ngaba unethemba lokuthola umoya oyingcwele wena xa ufika ecaweni ungahoyanga kumfuna xa usendlini, uphile egadalayo kakubi.
nethemba lokulunga xa ufika ecaweni. Zilungise mhlobo. Umzimba wami uyitempile. Ahlala kuyo Ahlala evela kuyo kuThixo. evela kuthi umoya ongcwele uhlala emizimbeni. Yazi manje ndiyaboyika abantu banamhlanje ngendlela abayenza ngayo imizimba yabo. Abangayihloniphanga ngayo imizimba yabo. Kukho indawo uvela ufike ezicaweni zamakholwa namhlanje. Amehlo abanye alihlaza. Kwabona wazi noba likhaladi intoni nale. Noncilileyo uzimele phansi kwento yakho. Imizimba. Qaphela indlela owenza ngamzimba. Ake ndoyike namakholwa nabazalwane ubomu umntwana womuntu osindisiwe aphuma amacici ezimpumlweni ewafaka ezimpumlweni ewafake apha uphuma endlini yomama othandaza kakhulu kodwa uphuma umntana wakhe ozigqobhoze nempumlwezi namehlo la ngamacici uphuma endlini yekolwa. Ubuza umbuzo uba kanjani lo mama amadoda othandaza kangaka, lo mama unonkulunkulu kangaka akasenayo hayi kube ngathi wabhubha ephila just because umzimba akafundisanga abantwana bakho ba le body kuphila bani. Nansi intombami iyafika njengoba ibalisa nje ichaza uba yayinjani. Sayinikwa. Phayiyadini ke ibhlukwa azinxitywa. Ngethamsanqa ke ndizela amantombazana. Ndiyabona ithamsanqa fulero uzela amantombazana. Uba ngondishumayela levangeli ke besithi hayi utsho nje uxingana uzela amakwekwe ndizela amantombazana. And kwandincede uba street ebantwaneni bam besibancinci ngoba khula besazi bapha ikhaya yenziwe into ezithile. Ndithi bantwana mama ndikholwa kodwa iBhayibhile ithe noma ningasindiswanga funeke xa nibukeka kwabantwana bakholwayo ningakholwa because imfundiso yasekhaya ilolu hlobo. Yafika ke nayo inebhlukwana zayo bevela khona. Yafika la singapha eWestern Cape izifake ebhegini izifihlile. Azinxitywa ke ngoku ndazi uba wayezozinxiba. Sabhaqwa ke ngunina unkosikazi wazibona wabizwa ke wahlaliswa phansi. Mntanam azinxitywa nasesitratweni azinxitywa. Sizibona singazibona zinxitywa impilo yalapha. Because when the Holy Spirit ehlile ebantwini. But mom, I understand ixesha esiphila kulo kodwa funeke nazi uba uThixo omdala kunamaxesha. Akanotshintshwa ngamaxesha uThixo. I-holiness iphilwa uthanda ungathanda. Samxelela impilo yalapha sayiphila. Zange simforce ngokusindiswa. Samxelela nje uba apha uphilwa ngolhlobo. Mizimba itempile. So ndigade nabantwana bam mabangathi ndiphuma babe yinto ekude kule nto ndaziwa ndiyiyo. Nyanisile xa isithi akuphunywe eyadini kwam kungena abantwana bomakhelwane ngaphakathi bafundiswe into ephilwa ngaphakathi baphume berayithi. Kondena wayefunda esikolweni ehamba ngetransport wancama umakhelwane wathi makhelwane ndicela umyekise ekumbhataleleni itransport ndizomthatha ngemoto yam kuba xa ndibona lo wam xa ehamba nalo wakho utshintshile uyakwazi ukubulisa ngunento ethi mama unento ethi tata unenhlonipho ndifuna hambe nalo wakho ndifuna afunde le ndlela athetha ngayo. Ngendazo ndangabhatali because of isimilo teaching yabazali. Yazi enye into ebangela babakholwa lahlekwe ngabantwana
akahlali nabantwana babo, akabaniki imfundiso zasemakhaya, baphume banikwa abaphandle. Umntwana xa iphume empty, ingqondo yakhe ready ukureceive nantoni na inikwa ngaphandle. Now the Holy Spirit uyasinceda singabazalwane. Uba umntwana oyintombazane suziwari ukuthi bonza usenzwa kanjani, uzawunikwa ezamandla. Uba ungumama ubukade ukhohlakela ungekho right, suziwari ukuthi bandizoba likholo elinjani ke ngo uzawunikwa amandla ukuyiphila le nto. Nje wena into efuneka uyivume, vuma nesi siqu sakho, nikela ngomzimba. Uthi Thixo ndiyakunika lo mzimba, mawube yinhle, umoya ingcwele makahlala apha. Ungabi nathemba loba uzawugcwaliswa ngamandla umoya ingcwele xa ufika enkonzweni. Khawuphume ugcwele ukuze bazogcwala ngawe udibana nawe. Khawuphume unento ethi Nkosi ndigcwalise lo mzimba ndikunikile, nikela ngawe, nikela ngawe. Uyabona umzimba xa unikele ngawo kuThixo, amadimoni akabikho kuwe, ulala kamnandi. Nothakathayo ngaze umbambe isandla uthi qhubeka mama, qhubeka, qhubeka. Uyazi njengoba umane ufika pha endlini, umane ngathi ndikubona pha uzokwenza indlela ondinceda ngayo. Qhubeka mama, ndiyabulela. Bulela mkhonzazana, qhubeka mama, qhubeka, ufunda, funda mama, funda ukuthakatha, funda, ndiyabulela. Ngoba awuthakatheki once umzimba lo wakho unikele uba mawube yitempile kamoya ingcwele, ngeke akuthathe kuba uzawuthatha wena noThixo. Mama umbambisa, ndiyabulela mama, qhubeka, qhubeka, qhubeka. Mama ufunde kakhulu, ugraduate ekuthakatheni. Yanceda le nto ufika kwakho. Now kufuneka sitshintshelwe inhliziyo, then sizokwazi ke ngoku ukuthola umoya omtsha, kuba umoya ingcwele lo awuvakali apha enyameni. Mbeva abantu abafike bethi bethuthusela ngabathuthusela. Kufuneka le nto uyenzayo ingabi yonto eyenziwa yile, kufuneka ibe yi-reaction eyenziwa ngumoya. Ngoba xa isenziwa ngumzimba sikubone ube ngathi khona into oyivayo, sithi sijonge after udanisile nje bujayiviswa kumoya nje uzawutshintshana ikarekta. Ngoba asikujaji sithi unomoya ngokujayiva, sikujaja ngefruit emveni bujayivile. Asithi unomoya ingcwele kuba ushumayela, uthetha ngelimi ezintsha, uprofeta abantu, ubona ngapha nangapha, ugijima uthi haleluya, siyakujonga izinhliziyo. After ujayivile, after uprofetile, uzakwazi uphila. Awuzukwazi kaloku uprofeta kodwa ulahle umfazi sithi unomoya ingcwele. Awuzukwazi ukujayiva usiprofete kanti walahla indoda wena, awuzange ucele xolo emntwini. After yonke lento uyenze enkonzweni ekugijimisa usikeleleka, after usikelelekile silindele utshintsho empilweni yakho. Uphila njani? Phila njani? Le ndaba ayikho ekube sigijima, isekubeni siphilise intando kaThixo. Cela simeke nyawo, cela simeke nyawo. Ndiyakuthanda moyo ngcwele, moyo ngcwele, moya ngcwele, moyo ngcwele. Ndiyakuthanda, ndiyakuthanda, moyo ngcwele, moya
Ake selule izandla zethu phezulu. Ndiyakudinga. Ndiyakudinga moyo ongcwele. Baba wethu othandekayo, siyabulela Nkosi kakhulu. Uyinkosi ephakamileyo, ungumphembe wokuphephela, uliliwa laphakade. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza egameni lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Thixo wethu othandekayo, kusatshilwa yena umoya wakho ingcwele. Nkulunkulu wethu othandeka, siyathandaza ngegama lenkosi yethu Yesu waseNazaretha. Uba abantwana bakho lokho Nkosi okutshilayo, Baba wethu onamandla, kungene. Thixo wethu onamandla, kube khona ozobafaka etheater, kube khona ozobenza uqhaqho, kube khona ozokhupha izinhliziyo zingafunekiyo, kube khona ozothixo Baba wethu onama, kuzotshintsha umoya, uphinde ufake umoya wakho Thixo wethu kule mizimba ehlulwa sisono. Faka Nkosi umoya wakho kuze sikuve, sikuve, sikwenze ukuthanda kwakho. Siyabulela Nkosi, siyabulela Thixo wethu, siyabulela Moya Ngcwele. Sivala amehlo ethu phambi kweNkosi. Ngizinikela kuwe manje na Nkosi yami, ngizinikela kuwe, ngizinikela kuwe manje Nkosi yami, Nkosi yami. Brother Fulani zothandaza, ngicela ukuthandaza nabantu namhlanje abathi Nkosi ndiyalidinga igumbi lokucandwa. Ndidinga uke ndicandwe, kukhutshwe kum ezinhliziyo uzibalayo, inhliziyo elilitshe, inhliziyo engamvayo uThixo. Yadinga ukuba nami Nkosi yenziwe le process yokucandwa kwami, kuguqulwe le ndinayo inhliziyo, kutshintshwe inhliziyo elilitshe, kufakwe inhliziyo emvayo uThixo. Bakhona abantu abanalo mthandazo abathi Nkosi ndinguyelo, yafuna umzimba lo wami ube yitempile yokuhlala uMoya Ngcwele. Khawundenze, khawundifake etheater, khawundicande, khawuyikhuphe inhliziyo ekhohlakeleyo, khawutshintshe le nhliziyo evakalelwa zizinto ezingenamsebenzi imkhalala uThixo. Khawundenze Nkosi ndikuthande, khawundenze Thixo ndehlukane nelilizwe, khawundenze Thixo ndehlukane nezizinto. Yamdinga umoya wakho. Ngithandaza nobo bantu bajoyine le ntombi eseyilapha ngaphambili. Suka esitulweni sakho uthi Nkosi ndifake kweli gumbi, ngoba ndiyafuna ukukholwa, ndiyafuna ukwenza intando yakho. Kweli gumbi uyazingenela, kweli gumbi uyalifuna ngokwakho. Xa ufaka kulo uyasayina, othi Nkosi ndinguyelo, andifuna ukudlala isalvation, andifuna ukudlala nsindiso, ndifuna ukuba nayo. Lula izandla zakho, ndiyabulela. Phakama izandla zakho tata, lula izandla zakho, phakama izandla zakho. Namhlanje ndifuna abantu abathi Nkosi
ndifuna ukhonza uThixo, ndifuna ukulungiswa, ndifuna ukuva uThixo, ndifuna ukutshintshela impilo yami, ndifuna uphila into ethandwa nguSimakade, ndiyafuna ukhonza uThixo. Inhliziyo yami nomphefumulo wami uyamdinga uThixo, kodwa ndihlutshwa inhliziyo yami Nkosi. Khayidale le mizimba yethu, hey, le mizimba yethu iyindlu kaNkulunkulu. Bonke abantu abafuna uNkulunkulu banikela ngemizimba yabo. Nkosi, ndifake etheater, ndicandwe nami. Liza kwehlula ivangeli xa ungangenanga kweli gumbi, yakwehlula indaba kaYesu xa ungafikiswanga kweli gumbi. Bonke abanikeza umoya ingcwele batshintshelwe inhliziyo, kwatshintsha imimoya yabo. Zothandaza mfokafuni nabo abantu bakaThixo. Thank you Jesus. Solula izandla zethu phezulu, siphambi kweThixo ngoku wamazulu, sisekamereni yokutyandwa, sisetheater. Lula izandla phezulu, inhliziyo yakho unyusele phezulu, thethela amazwi athi Nkosi uJesu ndiyabulela ukuba uthethe nami ngolu hlobo. Nkosi uYesu, ndiyavuma namhlanje ukufakwa etheater, ndiyavuma Nkosi uJesu ukufakwa endlini yombumbi ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndiyavuma Nkosi uYesu ukwenziwa intando ngegama likaYesu. Ndenze Nkosi ndibe intando yakho, ndenze Nkosi ndibe ngowakho ngokupheleleyo. Eyami intando namhlanje mayiphele ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndenze Nkosi ndibe ngowentando yakho egameni likaYesu waseNazaretha. Ndiyacela kwabalapha ngaphambili solula izandla sithandaze, siwenze lo mthandazo, siwuxhome Nkosini siphambi koThixo. Ndifuna siwenze lo mthandazo kusabekwa izandla, othi Nkosi ndenze ndibe intando yakho. Now